Selamat pagi semua, ku nantikan dirimu di depan kelasmu, menantikan kami. Guruku tersayang, guru tercinta. Hello, welcome back to English class with Mem Endang. Dalam program Ayo Belajar bersama Sil TV dan komunitas guru belajar Lubuk Linggau. Last topic was about how to invite someone to do something by using let's. Jadi topik minggu lalu kita belajar how to invite someone to do something by using let's. Nah, sekarang kalian bisa membuka video sebelumnya tentang the differences between let and let's. Now, let's go to our topic today. Ayo, kita hari ini akan belajar how to give an instruction in English. Bagaimana cara memberikan instruksi dalam bahasa Inggris. Telling people what to do isn't just something the boss does. Anytime you are helping someone, ketika kalian menolong seseorang with a problem dengan masalahnya, training someone, melatih seseorang, giving technical advice, memberikan saran bagaimana mengerjakan sesuatu, or telling your friend how to do something, atau memberitahu temanmu bagaimana cara mengerjakan sesuatu, you are giving an instruction. Of course, it's very important to be clear when you are giving instruction. Dan yang pasti, ketika memberikan instruksi, kalian harus memberikannya dengan jelas. Kenapa? Karena sedangkala ketika kita tidak memberikan dengan jelas, maka instruksi kalian tentu tidak akan dapat dipahami. Untuk bisa membuatnya menjadi jelas, kita harus menjelaskannya step by step, satu demi satu, in a sequence of instruction, dalam urutan instruksi yang benar. Okay, let's practice some ways of using these words to give a sequence of instruction. Listen to each example, then repeat it for yourself. Ready? Let's get started. First, try closing the program and opening it again. First, try closing the program and opening it again. First, try closing the program and opening it again. Secondly, I'd like you to complete the rest of the form. Secondly, I'd like you to complete the rest of the form. Next, you'll have to choose a password. Next, you'll have to choose a password. Finally, don't forget to log out at the end of this session. Finally, don't forget to log out at the end of the session. So, did those instructions sound like orders? Apakah semua instruksi yang kalian dengarkan tadi, yang kalian latih tadi, seperti perintah? I mean, do you think giving instructions means saying do this and do that? Well, not exactly. Tidak seperti itu. In fact, in English, we don't like to be too direct in most situations. Dalam budaya bahasa Inggris, kita tidak boleh melakukan perintah itu secara langsung. Jadi, perintah itu tidak dilaksanakan secara langsung. That's why, karena itulah, kita menggunakan kalimat, can you try closing the program? Can you try closing the program? Bisakah kamu mencoba untuk menutup program itu? Instead of, daripada, close the program. Terasa ya? Bahwa ada yang lebih sopan di situ. Can you try closing the program? Instead of, daripada, close the program. Or, you'll have to choose a password. Or, you'll have to choose the password. Kalian atau kamu boleh memilih password. Instead of, daripada, choose a password. Salah satu cara untuk menghindari kalimat langsung seperti tadi adalah menggunakan kata-kata tertentu, yaitu modals. Modals adalah kata-kata seperti can, need to, could, and should.
Modals adalah kata-kata seperti can, need to, could, and should. Could and should. Using modals is easy. You just put the modal between you and the main verb. Look at this. You, modals, main verb. You sebagai contoh dari subjek, kemudian modals kita pilih di sini need to, dan main verbnya kita gunakan work. You need to work. Kamu perlu bekerja. Let's try some examples of giving instruction using modals. Remember to repeat the examples after you hear them. You'll need to enter your username and password to begin. You'll need to enter your username and password to begin. You'll need to enter your username and password to begin. Okay, you can now open the app and create an account. Okay, you can now open the app and create an account. Could you try restarting your device? Could you try restarting your device? You need to start by launching the program from the main menu. You need to start by launching the program from the main menu. Did you notice the one example came in the form of a questions? Apakah kalian memperhatikan satu contoh kalimat dalam bentuk pertanyaan? Itu adalah cara yang paling sopan dalam meminta seseorang untuk melakukan sesuatu. Not every modal can be used that way, however. Tidak semua modal bisa digunakan dengan cara itu. Ingat ya, tadi bahwa bentuk pertanyaan pada saat memberikan perintah itu adalah salah satu cara yang paling sopan. Dan tidak semua modal bisa digunakan dengan cara itu. Only can and could will work. Hanya can dan could yang bisa digunakan. For example, could you check if your password is correct? Could you check if your password is correct? Bisakah kamu mengecek apakah passwordmu benar? It's just a nice way of saying check your password is correct. Itu adalah cara yang manis bagaimana daripada kita menggunakan kalimat check your password is correct. Cek passwordmu benar atau tidak. Jadi di sini kita menggunakan nilai rasa. Bagaimana rasanya? You can also combine untuk menjadikan sesuatu menjadi lebih menarik, lebih nyaman, lebih sopan, dan lebih jelas. Kita harus mengkombinasikan antara sequence, urutan, and modals, dan modals kata bantu to find the right balance between being clear and polite. Untuk menyeimbangkan jelas dan sopan. Tetapi, jika kamu tidak yakin apakah kamu cukup jelas memberikan perintah, atau apakah yang diberi perintah cukup paham dengan perintahmu, maka kita harus mengeceknya. Fortunately, we have lots of different ways of checking understanding. Untunglah, kita punya banyak cara untuk bisa mengecek pemahaman orang yang kita pinta. Bagaimana cara terbaiknya? Do you understand? Do you understand adalah cara yang paling umum kita lakukan dan paling baik untuk dilakukan ketika kita ingin menanyakan pemahaman seseorang. You might also ask if people are clear or whether everything makes sense. Kamu juga bisa menanyakan seseorang tuh apakah paham atau tidak. Ini adalah caranya. Let's try some practice with checking understanding using this expression. Jadi kali ini kita akan praktek bagaimana cara mengecek pemahaman dengan menggunakan ekspresi berikut. Once again, repeat the examples after you hear them. Sekali lagi, kalian ulangi setiap kali kalian mendengarkannya. So,
is everyone clear on what they have to do? So, is everyone clear on what they have to do? Okay, do you understand how this works now? Okay, do you understand how this works now? Does that make sense to you? Does that make sense to you? Does that make sense to you? Any questions about what you need to do? Any questions about what you need to do? As you heard, setelah kalian mendengarkan tadi, sebagaimana yang kalian dengar tadi, maka salah satu cara untuk mengetahui pemahaman seseorang terhadap perintah yang kita berikan atau instruksi yang kita berikan adalah dengan menanyakannya. Okay, so we've practiced some useful ways of giving instruction and checking understanding. Baiklah, sekarang kita berlatih menggunakan expression giving instruction and checking understanding. Menggunakan expression memberi instruksi dan bagaimana mengeceknya. But what do these expression? Tapi apa sih ekspresinya? Apakah seperti percakapan? Ya, kita akan mendengarkan sebuah percakapan pendek. Let's listen to a short dialogue between Sean and Kim. Sean has asked for help using a machine, and Kim is giving him instruction on how to use it. Jadi, kalian dengarkan percakapan pendek berikut ini antara Sean dan Kim. Oke, dalam percakapan pendek kali ini, Sean meminta tolong kepada Kim bagaimana cara menghidupkan mesin. Oke, let's listen. Could you help me with this? Sure. First, try turning the machine on. Okay, I did that. What's next? Next, you can turn the dial on the front to 50. Does that make sense? Apakah kalian bisa memahaminya? Kim begins by instructing him to turn the machine on. Kim mulai dengan meminta Sean untuk menghidupkan mesin dan kemudian memutar tombolnya ke angka 50. Dia menggunakan sequence word. Dia menggunakan sequence word-nya berupa next dan model can. Could you help me with this? Sure. First, try turning the machine on. Sure. First, try turning the machine on. Okay, I did that. What's next? Apa kata Kim tadi? Next, you can turn the dial on the front to 50. Oke, kamu bisa memutarnya ke angka 50. Now it's your turn to practice. We'll repeat the dialogue, but this time we are going to beep out the second speaker word. You will have to say these parts yourself. Sekarang saatnya untuk kalian berlatih. Kalian akan mengulangi dialog, tapi pada saat ini pembicara kedua tidak akan dihidupkan. Kalian harus mengatakannya dengan cara kalian sendiri. Siap? Remember to say that first Sean should turn the machine on. Ingat ya, bahwa Sean harus menghidupkan mesin. Sean should turn the machine on. Then say next. Dan jangan lupa gunakan kata next. And instruct him dan pinta dia untuk memutar tombolnya ke angka 50. Are you ready? Could you help me with this? Sure. First, try turning the machine on. Okay, I did that. What's next? Next, you can turn the dial on the front to 50. Alright, that's all for this lesson. Okay, sampai di sini pelajaran kita. We've learned some great ways to give instruction and to check understanding. Kita belajar bagaimana cara memberikan perintah dan juga bagaimana mengetahui pemahaman terhadap perintah kita. We'll be back soon with some more useful English expression. Until then, so long and happy learning.